I am learning Welsh but I am not fluent yet. Dwi'n dysgu Cymraeg ond dwi ddim yn rhugl eto. Dwi'n dysgu Cymraeg ond dwi ddim yn rhugl eto. Dwi'n dysgu Cymraeg ond dwi ddim yn rhugl eto. I didn't buy a sofa. Nes I ddim prynu soffa. Nes I ddim prynu soffa. Nes I ddim prynu soffa. Can you pay? Dach chi'n gallu talu? Dach chi'n gallu talu? Dach chi'n gallu talu? I am Kermit. Kermit dwi. Kermit dwi. Kermit dwi. Kermit dwi. I don't want to make coffee. Dwi ddim isio neud coffi. Dwi ddim isio neud coffi. Dwi ddim isio neud coffi. What are you eating? Or, what do you eat? Be ti'n fita? Be ti'n fita? Be ti'n fita? Did they speak Welsh? Wnaethon nhw siarad Cymraeg? Wnaethon nhw siarad Cymraeg? Wnaethon nhw siarad Cymraeg? Did you see someone? Wnaethoch chi weld rhywun? Wnaethoch chi weld rhywun? Wnaethoch chi weld rhywun? The police can help. Mae'r heddlu'n gallu helpu. Mae'r heddlu'n gallu helpu. Mae'r heddlu'n gallu helpu. Someone called last night. Nath rhywun alw neithiwr. Nath rhywun alw neithiwr.
Nath rhywun alw neithiwr. I am not eating meat. Or, I don't eat meat. Dwi ddim yn bwyta cig. Dwi ddim yn bwyta cig. Dwi ddim yn bwyta cig. May I have a rose, please? Yes. Gai rosyn, please. Okay. Gai rosyn, please. Okay. Gai rosyn, please. Okay. Will everybody be able to pay? Fydd pawb yn gallu talu. Fydd pawb yn gallu talu. Fydd pawb yn gallu talu. The electricity bill has arrived. Mae'r bil trydan wedi cyrraedd. Mae'r bil trydan wedi cyrraedd. Mae'r bil trydan wedi cyrraedd. My grandfather came from Glasgow. Oedd fy nhaid i'n dod o Glasgow. Oedd fy nhaid i'n dod o Glasgow. Oedd fy nhaid i'n dod o Glasgow. It would be great. Fasai'n grêt. Fasai'n grêt. Fasai'n grêt. I wouldn't go. Faswn i ddim yn mynd. Faswn i ddim yn mynd. Faswn i ddim yn mynd. Who would say that? Pwy faswn dweud hynny? Pwy faswn dweud hynny? Pwy faswn dweud hynny? I wouldn't like to be a butcher. So ni ddim yn licio bod yn gigydd. So ni ddim yn licio bod yn gigydd. So ni ddim yn licio bod yn gigydd. Everybody would have helped. Os y pawb wedi helpu.
Os y pawb wedi helpu? Os y pawb wedi helpu? I wanted to be famous. O'n eisiau bod yn enwog. O'n eisiau bod yn enwog. O'n eisiau bod yn enwog. I woke up at 6:45. Nes i ddeffro am 6:45. Nes i ddeffro am 6:45. Nes i ddeffro am 6:45. Is there a turkey in the freezer? Oes na dwrci yn y rhewgell? Oes na dwrci yn y rhewgell? Oes na dwrci yn y rhewgell? The manuscript will be kept in a library. Bydd y llawysgrif yn cael ei chadw mewn llyfrgell. Bydd y llawysgrif yn cael ei chadw mewn llyfrgell. Bydd y llawysgrif yn cael ei chadw mewn llyfrgell. Why won't you phone him to explain? Pam na ni di ffonio nhw i esbonio? Pam na ni di ffonio nhw i esbonio? Pam na ni di ffonio nhw i esbonio? How is plastic made? Sut mae plastig yn cael ei wneud? Sut mae plastig yn cael ei wneud? Sut mae plastig yn cael ei wneud? Will you be paid for the work? Fyddi di'n cael dy dalu am y gwaith? Fyddi di'n cael dy dalu am y gwaith? Fyddi di'n cael dy dalu am y gwaith? Make sangria. Gwna sangria. Gwna sangria. Gwna sangria. Bob's sister has a brother called Bob. Mae gen chwaer Bob frawd o'r enw Bob. Mae gen chwaer Bob frawd o'r enw Bob. Mae gen chwaer Bob frawd o'r enw Bob. She thinks that she's Wonder Woman.
Mae hi'n meddwl mai Wonder Woman ydy hi. Mae hi'n meddwl mai Wonder Woman ydy hi. Mae hi'n meddwl mai Wonder Woman ydy hi. We should play against each other once a year. Ddylen ni chwarae yn erbyn ein gilydd unwaith y flwyddyn. Ddylen ni chwarae yn erbyn ein gilydd unwaith y flwyddyn. Ddylen ni chwarae yn erbyn ein gilydd unwaith y flwyddyn. If I was smaller I could live in a box. Taswn i'n llai, swn i'n gallu byw mewn bocs. Taswn i'n llai, swn i'n gallu byw mewn bocs. Taswn i'n llai, swn i'n gallu byw mewn bocs. Give me a bell when you'll get a chance. Rho ganiad i mi pan gei di gyfle. Rho ganiad i mi pan gei di gyfle. Rho ganiad i mi pan gei di gyfle. That's why what happened happened. Dyna pam ddigwyddodd be ddigwyddodd. Dyna pam ddigwyddodd be ddigwyddodd. Dyna pam ddigwyddodd be ddigwyddodd. They say that it was a fox. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. Don't you dare. Paid ti meiddio. Paid ti meiddio. Paid ti meiddio. I need to know where the red book that Mao was reading when the phone rang is. Dwi angen gwybod lle mae'r llyfr coch oedd Mao yn ddarllen pan ganodd y ffôn. Dwi angen gwybod lle mae'r llyfr coch oedd Mao yn ddarllen pan ganodd y ffôn. Dwi angen gwybod lle mae'r llyfr coch oedd Mao yn ddarllen pan ganodd y ffôn. Let's listen to the next track. Dewch i ni wrando ar y trac nesaf. Dewch i ni wrando ar y trac nesaf. Dewch i ni wrando ar y trac nesaf. How about approving the use of nuclear missiles to tackle the problem of unruly dogs in the area?
Beth am gymeradwyo'r defnydd o daflau greu niwclear i fynd i'r afel o phroblem cŵn a freoles yn yr ardal? Beth am gymeradwyo'r defnydd o daflau greu niwclear i fynd i'r afel o phroblem cŵn a freoles yn yr ardal? Beth am gymeradwyo'r defnydd o daflau greu niwclear i fynd i'r afel o phroblem cŵn a freoles yn yr ardal? The woman that was arrested last night has been released on bail after pleading guilty. Mae'r ddynes gaeth ei harestio neithiwr wedi cael ei rhyddhau ar ferchniaeth ar ôl pleidio'n euog. Mae'r ddynes gaeth ei harestio neithiwr wedi cael ei rhyddhau ar ferchniaeth ar ôl pleidio'n euog. Mae'r ddynes gaeth ei harestio neithiwr wedi cael ei rhyddhau ar ferchniaeth ar ôl pleidio'n euog.